Dobar dan svima, ja sam Tomislav Bralić, pivan u Klapi Intrade već 30 godina. Već za našu ljubav krasi, sve do zadnje ko se sina. Nakon toliko pisama, nakon toliko snimljenog materijala vi morate imati producenta, menadžera, diskografa, tako da mi jednostavno imamo košulju, odijelo, dalmatinsko, glas i mi samo pivamo, dok oni sve to drugi rade. Tvoja mati usnula je, čekajući kad ćeš doći. Ja cijenim Skardonu jer je prepoznala nas tada kad drugi nisu i tu je onaj pravi nos direktor Skardone Branko Pajić je tad ima. I hvala mu na svemu tome. Mi smo i dan danas s njima. Opet će nas zagrljene, naći skupa zorna bi.